Du matin. La lumière remue sous la table. Il y a des taches de soleil sur les corps des livres endormis. Je suis toujours hanté par les mêmes désirs qu'hier. Voir la mer, vêtir ses vagues, ne plus recommencer le temps d'autrefois, ne plus sentir la douleur blafarde avec le poignard de mes regrets. Existence de chiffon, d'encre en sang, muraille de séquelles et un amour qui ne sait pas nager. Je sais à présent que les jours passés respirent à l'arrière du cimetière de nos pensées. Je vais être plus prudent désormais avec la fleur nocturne qui poussera sur ma vie. Ne plus inventer je ne sais quel destin. Et tandis que la vue s'affaiblit, le regard devient plus aigu. Alors je me suis levé dans une pièce plongée dans l'inaccessible lumière. J'ai ouvert la fenêtre sur un jour inconnu. J'ai emprunté un peu de la terre d'un lys, un peu de mon cinquantenaire, pour fabriquer un voilier de papier froissé. Puis, à côté, j'ai déposé un ballon crevé et j'ai commencé à contempler la mer, cette mer tant désirée. Mais où sont donc mon vent, ma terre, ma profondeur, mes rivages et mes levées de soleil? Où sont mes matelots, mes pirates et les corps noyés en moi? Où sont mes fleuves et mes ruisseaux? Où sont ma tempête, mon arc-en-ciel et mes poètes? Que sont devenus mes amants, mon phare et mes étoiles? Où est ma lune, mes poissons, mes rochers avec mes îles? Où est mon envergure? Où sont mes bateaux, mes navires, mes marins? Où sont égarées les vagues de ma destinée? Et où sont restées les mouettes de mon âme? لا تعبر من هنا واغلق نافذة هذا الصباح المرتجف، فالأنذال كسروا قارورة غرائبي وصعدت جفاف حنجرتي بين تجاعيد منفاك والصفح عن قتلة الأمس. كيف نقيم الهدنة مع الوجع؟ عند نهاية الحرب لم يعد المنفيون، سماؤهم تاهت في أمكنة الماضي وأيامهم تشبه الجراد المنثورة للرماد. لا أثر لهم فوق الماء، لا في بطاقات معايدة ولا فوق أرصفة المواسم. لا أثر لأشلائهم ولا أثر بعد الآن لموطئ غيمات الرفقة. وحده الفراغ يصفر في نواحي المختفين، وفي الأعالي قمر الوالدة يخشى عليه بعزلته. انظر يا أبتي، لقد مات قمر الوالدة وحيدا،
ne passe pas par ici et ferme la fenêtre de ce matin trop froid. Les canailles ont détruit la fiole de mon mystère. Les choses ont vieilli et la sécheresse m'est montée à la gorge entre les rides de ton exil et les pardons aux assassins d'hier. Comment converser avec la douleur? À la fin de la guerre, les exilés ne sont pas rentrés. Leur ciel s'est perdu dans les lieux de passé et les jours, comme des sauterelles, ont été sacrifiés aux cendres. Sur l'eau, sur les cartes de vœux, sur le quai des saisons, aucune trace de leurs membres rescapés, nulle empreinte de leurs nuages compagnons. Il n'y avait que les vides qui soufflaient dans les gémissements des disparus, et au-dessus, la lune de la mer, s'évanouissant dans la solitude. Regarde, père, la lune de ma mère est morte. On m'appelle l'étranger. Celui qui s'assoupit dans les arènes du soir. N'entendez-vous pas siffler l'esprit de ruelle en moi? Un pied dans le déluge, l'autre sous la grêle, un réveil après l'autre, alors que le sauterelle de l'enfance dévore l'immensité humide. Les victimes s'accumulent sous un ciel profané par la sécheresse. On m'appelle l'étranger. Je tamise les morts et les pleureux à gages, les bruissements de la steppe perlée, ainsi que l'ailleurs qui se fanent dans la mémoire. On m'appelle l'étranger. Il y a une lacune dans mon histoire et dans cette argile, malgré ma semence plantée dans l'écorce du monde. On m'appelle l'étranger. J'invoque la nudité du miroir, les mains ouvertes comme celles d'un réfugié heureux en quête d'un monde blême. Et je traîne le cœur de la fleur nocturne quand la pensée se prolonge jusqu'au durcissement de l'encre. Une rivière volatile, de l'orge mûre au vent. Je distille des tourbillons en vrac et les mirages creusent dans mes artères. On m'appelle l'étranger, le marchand d'étoiles pour une mère restée dans la guerre. De loin, de l'ennui, d'une blessure interminable, je l'aperçois dans un souffle chaud. Elle tranche avec ce chemin aveugle dans la palmeraie de ma mémoire. On m'appelle l'étranger. Je suis les poèmes glissant sur l'herbe haute argentée de juillet qui répond au sonnail d'un monastère sourd avec mon océan de métaphores. Je suis les poissons arlequins dans cet instant d'éternité. J'ai laissé mon père garder les murs de la nation, du bas de sa tombe et de son obéissance, ainsi que les visages aériens de son Dieu sans relief. Aujourd'hui, je malmène le large. Je fais l'élevage d'univers singuliers. Je préserve les poèmes du chaos et la mémoire de l'amertume. Les chevaux nègres de mon ailleurs doivent être maintenant en vie, autant dans les mythes que dans les quotidiens. Il les piaffe avec fascination pour les claquements de cerfs-volants. Hier encore, j'ai parcouru la morgue du crépuscule froid, de l'autre côté de la vallée, là où la brume gît dans l'ennui. Et loin de regrets, j'ai laissé s'échapper la forêt avec son écrit,
j'ai peint l'avidité du silence avec le vent et son récit. Tout le matin, je vis ma mère seule dans une guerre contagieuse. Elle est grelottée avec la ville. Que faire si l'envie de retour s'évade de moi? Et répondu sur la page. J'ai égaré mon père à la frontière avec ses entraves d'esclaves et laissé ma mère ramasser les débris du temps et les promesses mensongères de son Dieu. Puis à la fin, j'ai mis le feu à l'horizon. Ne suis-je pas un gamin tatoué des rêves qui traîne son exil à la solitude du désert? J'ai prononcé des mots qui mènent la dictature à sa faillite. Je suis le premier dans l'exode. J'ai tenu l'horizon par la main jusqu'au sentier vers la lumière. Et la steppe a gardé sa propre poussière. Radoteur de lune et jamais déserteur, enfant de la misère, je révèle l'origine de vent et vos menaces avec ma mémoire. J'écrirai à cette main qu'on pose sur le drap d'un mourant, à cette larme qui coule le long du visage de l'aurore, à ce regard qui voltige derrière un départ. Je chérirai ce reste de lumière pour l'arrogance des jours, pour les cendres des vaincus. J'offrirai l'odeur de la forêt inondée à la pierre, à ceux qui ne voient pas tes yeux, à ce mirage des monts dans l'ombre. J'inventerai une prière sur une terrasse, à mes rêves éphémères sur la paix, à votre Dieu sans verge ni vagin, à toutes les guerres de lâches. Et j'écrirai encore, le ciel est au-dessus de ma table, à celui qui a voulu tracer les mots liberté sur les collines de ton corps. تغير عنوان الدار. انتقل صورتي من مكانها، الطاولة مطوية خلف الباب وكرسي أبي أيضا. وحدها السجادة القديمة كانت تزين الأرض. أخيرا عثرت عليك في حديقة عارية بشالك الأسود الكبير سارحة الذهن منسجمة في صلاتك، العمر محاك على الوجه. ظننت أني أضم إلى صدري نخلة تحتضر، ولكن بين ذراعي تعرفت على أمي. La maison avait changé d'adresse. Ma photo avait changé de place. La table
avait été pliée derrière la porte, la chaise de mon père aussi. Seul le vieux tapis fleurissait le sol. J'étais trouvé enfin dans un jardin nu, avec ton grand châle noir, l'esprit en dérive, enfilé dans tes prières, l'âge cousu sur le visage. J'ai cru serrer un palmier agonisant, puis dans mes bras, j'ai reconnu ma mère. في نهار ما سأهب عليكم مثل زخة مطر لا تبخلوا بفتح النافذة فأنا أسراب من القبرات تحط على سطح الدار وفي عز الضحى سأقص عليكم مآسي المنفى ومن ثم أأكل أجنحتي لكي لا أطير. Un jour je viendrai comme une averse. Je suis une nuée d'alouettes qui se pose sur le toit de votre maison. Ne soyez pas avare. Ouvrez la fenêtre, car dans les hauteurs de l'aube, je vous conterai le drame de l'exil. Puis, je mangerai mes ailes pour ne plus voler. Ma nuit est de sable sur une table de verre. J'ai sur moi l'odeur de l'exil. Ma demeure d'argile est bien là, sans jardin, sans forêt ni palmier. Mon ciel est un fleuve inversé, et mes mots naviguent au-dessus d'un pays lointain où les hommes cherchent la direction du jour. Je courais pendant toutes ces nuits jusqu'à museler le sentiment et presser le nuage. Cela apaisa mon esprit. Ma vie béante, livrée aux vagues sans retour, encore. Et ta vie à toi, de quoi rêvait-elle? Cette maison n'est pas mienne. Cette rue, je ne la connais pas. Mais les nuits sont comme celles d'autrefois. Et les étoiles assises qui gardent la ville attendent dans le vide comme des chiens sans maître. La porte entr'ouverte, la silhouette de ma mère en début de l'âge, courbée à l'aube, à l'heure de la prière. Perdu dans la vaisselle, les boîtes d'olives, les tickets de rationnement, le grand sac de pois chiches, la poussière et la guerre. Quant à moi, et l'oiseau sur le départ, la nostalgie ramasse mon âme comme le gibier d'un tortionnaire, telle la panthère. Je tiens ma chair entre mes dents. Je suis encore à me dompter moi-même pour un nouvel exil. Et cette insomnie, causée par l'absence de ceux que j'aime, me permet de ne pas tomber dans les pièges des tyrans. Ma mère prie pour une place au paradis imaginaire, alors que le muezzin n'a pas de profession, tout comme les prophètes, le jour, la guerre, la patrie, les assassins et leurs dieux, qui eux non plus n'ont pas de profession. Reste mon père, sans travail, seul, avec sa tombe.
sais, cette nuit, j'ai ramassé tout ce qui traînait dans ta mémoire. L'insomnie, les restes de pain et le couteau débordant de sable. Tu sais, le fleuve moisi, fièvre de mort, et ton second silence, aube tissée de souvenirs. Tu sais, le haut de cette nuit-là, j'ai tout ramassé, même ton ombre et les cadavres de mes frères. رأيت عباءات النجوم ووجوها مهشمة في أحياء معدمة. رأيت كاتبا مشنوقا يجلده قانون الله وابتسامات نسوة يصبغن بساطير عسكر يتوجهون نحو ميادين الهزائم. J'ai vu le châle des étoiles et des visages en marge dans les bidonvilles, un écrivain pendu, fouetté par la loi d'Allah, et le sourire de femmes qui cirent les bottes de soldats allant au front de la défaite. مثل سماء تأتين وتستلقين فوق التراب، مثل غيمة حطت بقربي، لم تطرقي بابي ولم تتنسمي على نافذتي، ولكنك تحولت إلى جذور، والآن أنت في الروح وأنا أضعت البداية. Comme un ciel, tu t'approches, tu te couches sur le sable, tu n'as pas frappé à ma porte, n'as pas humé l'air à ma fenêtre, et alors que tu devenais racine dans mon âme, j'ai perdu le commencement.
Depuis le tuerie de janvier 2015, d'une rue à l'autre, j'existe à travers les palpitations de Paris. Je traverse l'exil et l'Euphrate court après la Seine. Je veille sur la ville comme un condor accroché aux nuages froids. Je chante pour elle, malgré les vers reclus des assassins. Hors de temps, je guette le rayon de la steppe et la voix devenue inaudible de ma mère. Dans ma chambre, entre Paris et Bagdad, je suis cerné de tourbillons de visages, de corps mutilés. Ils viennent de partout et de nulle part. Dessous les paliers, ils s'en relâchent, ils saccagent mes nuits. Je ne m'attarde pas sur leurs traits. Par vagues, je leur distribue un nom. Ils sont un dysfonctionnement de moi, une contrée qui se disperse dans la vallée et se déhanche dans ma bouche. Tout, je volerai le chant titubant de l'abat-jour, et gruffure et grincement sur le décombre de l'homme. Encore plus tôt, je sauverai l'horizon qui moisit avec le reste de pain dans les sacs de mes grands. L'homme libre cavale alors que l'aube murmure près de son calvaire, alors que l'arbre orphelin dispute sa place au vent. Puis surgit le désert et les villages de mes aïeux se déshabillent dans l'arène de la servitude. Tant que la tourterelle du sud rêvait de hauteurs verdoyantes, j'escaladais le temps, me déclarais héritier des insurgés. J'ai gravé un cri sur les lèvres de large des flocons de mots, sur tes cheveux en fureur. D'un matin à l'autre, de l'encre à ton corps, j'écrivais la soif du fleuve, j'ai dessiné une fenêtre dans le ciel afin que tu me regardes, mère. Déverrouille ton Dieu ainsi que son énigme. Libère ces saisons fanées de ton lit. Libérez-moi de ma patrie. Les assassins viennent de là-bas, de là où le sable cogne contre le sable, de là où la femme balaye le vent, de là où les hommes primitifs boivent encore l'urine des chameaux. Alors l'aridité pousse dans le cœur de l'ignorant, comme la haine au pied de dunes crevées. Et tous, à leur déclin, ils se précipitent dans le vide, pèlerins et pèlerinages. La joie ici ne les craint pas, et pourtant ils transportent la guerre. Foi noire sur Bagdad, aigreur des innocents, étincelle dans la nuit. Après le carnage du 13 novembre 2015, Paris le lendemain gémit dans son linceul, écartèle les échos de sa blancheur. Alors je m'abandonne à la cendre de ses morts, puis me révolte contre l'épouvantail de la croyance. J'ai béni le fossé qui engloutira ces assassins. Aucun livre saint ne mérite une guerre. Seuls les hommes révoltés contre la misère sont des prophètes. Dès le 22 mars 2016, la lumière tangue jusqu'à Bruxelles. Courte journée d'hiver, elle se pose sur une flaque où sombrent les victimes. Je m'imagine comme la grêle écorchant la montagne. M'attends-tu, ami? Ne meurs pas sans rien dire.
Tu es de la cité qui fredonne dans la tête des hommes libres. Et tu seras le cercueil de tyrans recouverts de fourmis. Ne suis-je sorti de la vallée du Tigre comme un souffle, avec la peine et la fièvre des cendres, que pour contempler la foudre sur l'Europe? L'âme circule dans l'invisible, mais la prière des pleureuses à la lisière de délire défait aussi les mots. Viens, avec tes péchés factices, capture les ténèbres et arrache de ta chair cette aliénation. Prenons les écrits saints à l'envers et de notre hauteur d'homme, jetons-les dans cette guerre qui ne dit pas son nom. Bagdad s'éloigne comme un cerf-volant tremblant à l'ombre des crapules, et mon cœur et sa lueur vont avec elle, mais à rebours. Les caprices de notre automne ne mènent à rien. Je voudrais offrir à tes yeux des rivières, des roses absolues, des années labourées sans récolte de cendres. Je voudrais remonter notre destin de l'abîme, préserver la mémoire de l'Euphrate et loin des rêves, pris entre les plis de silence, d'exilés morts à force de regrets. Les saisons n'ont pas laissé de traces, et la rivière, étirée en cortège d'ombres blanches, parle de blessures, d'incendies, après la pluie. Ces vieux jours éclaboussés de haine nous ont permis d'apprivoiser la paix. Ces jours en mouvement lent, comme des restes de braise dans la nuit morte. Et nous choix la blancheur de celle que le destin a tissée au royaume du vent, aussi haut que mes jours torturés. Avec tes sèves et ce sel perdu dans les pentes de l'ombre, ébloui du cristal de tes hanches que mon corps sans cesse concurrent remontait. La forêt écimée dans l'immensité, nue face à la mer, témoignera plus tard que le vent a humé les pierres et dispersé les nuits brisées de la femme au visage d'argile.
يبدو أني تركت أقدامي تتدلى في حوض الحمام كأني جالس على جذع نخلة رست على ضفاف النهر القديم. لا شيء مسمر في جدران منزل والدي سوى اسم الله وصورة أبي. هكذا فهمت أخيرا لماذا كانت طفولتي تعيسة. بعد الظهر ذهبنا دون سبب لرؤية الشمس وهي تتوارى وراء البحر. مع المودعين افترشنا الأدراج الحجرية، طفلة هنا أنا بمحاذاتها والأخرى هناك، نتساءل أين ذهب القريبون. حتى الكلاب أخذت مكانها مع البشر، فتحركت الرمال لتطمر بقايا الريح لأرى الأهل وهم يتراكضون تحت القصف هناك. تذكرت الأمس ومن جديد فكرت بك يا حبيبتي. في العين دموع وأتربة، وفي أقصى طفولتي مرآة تعبر النهار وصحراء تطل من داخلي. حين يولد نهار آخر أكون قد مضيت العزلة وجهي والظهر متروك للغدر. Il me semble avoir abandonné mes pieds à leur balancement dans la baignoire, comme si j'étais assis sur la souche d'un palmier, arrimé aux rives d'un fleuve ancien. Rien qui puisse distraire mes parents sur le mur du salon, excepté le portrait de mon père et le nom d'Allah. C'est ainsi que j'ai compris, enfin, pourquoi mon enfance était triste. L'après-midi, on est parti sans raison voir le soleil disparaître derrière la mer. On s'était installé sur un escalier en pierre. Un enfant ici, moi à ce côté et l'autre plus loin, nous demandant où était passé le nôtre. Les chiens, eux aussi, avaient regagné leur place et le sable nous dérobait ce qu'il restait devant. Alors, j'ai revu mes parents qui couraient là-bas, sous les bombes. Je me suis souvenu d'hier et j'ai encore pensé à toi, mon amour. Sous les paupières de larmes et de poussière, et dans le prémisse de mon enfance, un miroir traversa le jour, et de moi jaillit un désert. Quand naîtra un autre jour, je serai déjà parti, mon visage est isolement, et mon dos abandonné aux trahisons. À l'épuisement de la rosée, un animal sauvage extrait de sa tanière se lance à l'assaut de la vie. En lui, le vacarme de ce long palabre d'averse, sous l'astre des fusillés, rampe la tiédeur de l'attente. Comme lui, j'étendrai mes années à la ronde, à son grondement gigantesque dressé dans le vent, voilé de nuées de matins suffocants. À ce soldat blessé qui se retourne sur le chemin de la bataille, avec derrière lui la plaine à perte de vue et devant lui mon corps livré à la mute par un instant froid. En lui, les mirages se lèvent, mais bientôt ma mémoire est ensevelie avec mon ailleurs dans ses bras. L'éphémère trouble l'instant intime, les crépuscules et la pénombre se fanent au bout de l'unique chemin. J'aime ce Baudelaire le soir qui prolonge ton reflet sur la plénitude traversant le silence. Alors, tu te surprends toi-même dans le miroir et soudain, tu t'échappes de moi. En cachette, il faudrait déplacer la jeunesse, retourner vers le souvenir, plus vite encore, à mi-chemin, feuilleter la mémoire qui se débat.
Tout s'accélère, le vent du passé remonte. C'est une rivière dans l'écriture. Et soudain, je m'enfonce dans un silence moite. Je guette quelqu'un qui ne vient pas. ها إنني قرب سياجك بأمتعتي القديمة وذكرياتي المهزومة. ها إني أعود إليك مثل جنديا لم يخض الحرب. فلا تسأليني عن أسماء الذين سقطوا في المعارك وكيف قطعت الطريق إلى دارك، واعلمي إني لم أكن لأضيع الشمس بل خطفها الأوغاد من على جبيني. Me voilà tout près de la palissade vaincue, avec mes cicatrices et mes vieilles affaires. Me voilà qui revient vers toi en soldat qui n'aura pas fait la guerre. Alors ne me demande pas le nom de ceux qui sont tombés à la bataille. Ne me demande pas non plus comment j'ai parcouru le chemin jusqu'à ta demeure. Sache seulement que je n'ai pas égaré le soleil, mais que des crapules me l'ont volé. Tu n'as été crucifié ni au bord de la page d'une histoire qui n'est pas tienne, ni au rythme de mort qui couvre tes fléaux, car il n'y aura nulle part de cri pour soulager ta douleur. Tu n'as pas été crucifié aux rives de ruisseaux qui saignent ton corps quand l'Euphrate essuie le secret de son âme à la naissance d'une nouvelle défaite. Je le sais, aucune blessure ne mérite une guerre. Tu n'as pas été crucifié à la tombée de la nuit, alors que tu n'as pas fermé tes prières sur le corps de palmier, car il n'existe pas d'assassin honorable. Tu n'as pas été crucifié pour la cendre des calamités, ni pour le tombeau de tes dieux, ni pour la croyance d'une humanité moribonde. Bagdad, mon amour, ni fils, ni père, ni Dieu, aucun prophète couronné par l'Église ne sauvera ton âme, ni celui de la Mecque, ni celui de ceux qui refusent le partage des oliviers en Palestine. Voilà mon calepin sur la guerre, les années d'exil pliées dans une valise, trop longtemps abandonnée aux rêves de condamnés. Voilà ma part de victime, ma part de lune, ma récolte de néant, ma part de poussière, de mots et d'écrits. Voilà mon malheur, comme une virgule verrouillant un trait d'encre.
Bagdad, mon amour, j'étais accroupi dans le coin de la page, à l'abri de jours arides et loin de torrents de sang qui emportent le nom des fusillés avec le silence des hommes. Bagdad, mon amour, assis comme un bédouin dans un mirage, allongé sur mes rivages, je chérissais mon propre linceul, loin de la croix, de la paume de Fatma et de l'étoile de David, et loin de leurs livres, de leurs guerres, errant dans les sables de dunes, de la steppe à la ville, je traîne mon corps de saison en saison. Je te tremballe de canapé au miroir, de ma chambre à la rue, entre mon écriture et ma solitude, à l'abri de leur cimetière, de leurs martyrs, de leur morgue. Bagdad, mon amour, tu n'as pas à grelotter au seuil de ces débris de jour. Une civilisation est dressée pour tuer, à violer ta virginité. Bagdad, ville à jamais insoumise à son bourreau, tu n'as pas à gémir à la seule révélation de cette hégémonie. Ceux qui s'agitent autour de ton corps à l'agonie, ces libérateurs sont ses complices. Bagdad, ma blessure. Mon père l'ouvrier est mort sans connaître la joie. Ma mère a égaré sa jeunesse dans les miroirs. Il est seul témoin de mon premier chagrin sur ta poitrine et le souffle du sable, le ciel étoilé et le regard de Dieu sur l'appel de la prière. Madinatus Salam, cité de la paix, amour dans l'âme de l'écriture. J'aurais tant voulu aujourd'hui que l'homme n'ait jamais découvert le feu et les maudits d'avancer ainsi dans son propre vacarme. Cette terre qui m'a fait naître aujourd'hui mise à mort. Oh mère, je veux retourner dans ta chair pour écouter les battements de ton âme, pour me désaltérer au balbutiement de ton souffle.